Udah ya lah. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan, sebab kita tetap sehat ras mejuah-juah. I bas wari si peteluken enda, tole kita iajuk arah Kata Dibata si seh man banta guna njagai mpekena-kena doni itepa Dibata gelah tetap mehuli. Erbage-bage si erbahan doni enda ceda, tapi iajuk kita gelah tetap banci njagaisa, gelah kerina si nggeluh ngenanami kiniulin si isikapken Dibata. Doni enda tetap mehuli, rikut manusia pe tetap sehat mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenna. Si megeti kebaktin enda alu mindo Dibata tetap hadir njagai ras masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo kami pepulungndu kerina anak-anakNdu bas rumah si badia enda. E maka kami megeti bas Pekan Penatalayanen wari si peteluken. Kam dage si masu-masu kami kerina, Tuhan. Berekenndu perukuren bersih man kami, pulung me pusuh peraten kami, Tuhan, gelah banci kari kataNdu si isehken pendeta kami, banci jadi ciken kami guna kami ndalani wari-wari kami. Bage pe ertoto kami kerna pendeta kami si reh kataNdu. Kam si masu-masusa ia, Bapa, gelah banci kari terangkenna kataNdu banci ka pe ialoken kami ras ipakeken kami i bas geluh kami tep-tep wari. Bapa si turang kami si ngasuh ku bas ingan enda, Kam si ngarak-ngaraksa, taruhkenNdu ku jari-jari bas juah-juah, gelah banci kami ras-ras kerina guna ndengkehken kataNdu. Bas kinalamindu kami, Tuhan, gelah mentunggung kami dak kepasu-pasu si rehna bas Kam nari. Dengke pertoton kami, sebab reh kami arah Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, erkiteken memuji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asal Kristen japan ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si tantangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Pekan Kebaktin Penatalayanen wari si peteluken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si reh ku doni enda, guna ngajari manusia nggeluh alu mehuli, benar ras bujur. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia tetap njagai ras pekena-kena kegeluhen enda. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Tapi Aku si nambari kuta ras rayatna, dingen Kubereken mulihi man bana kejuah-juahen. Meriah ukurta ngaloken padan ras sura-sura Dibata, mari sipuji Ia alu ngendeken ende-endenta. Keriahen ukur manusia ngaloken tanggung jawab mpekena-kena doni enda. Itepa Dibata doni ras isina, ibereNa kegeluhen i je, iendeskenNa tanggung jawab man manusia. Kuh isikapken Dibata kerinana, isuruhNa kita nggeluh alu dem keleng ate, sisampat-sampaten, gelah doni enda tetap mereken kiniulin. Terpujilah Dibata si tetap mereken kegeluhen man doni enda, alu kita ngendeken Kitap Ende-endenta. Pengakun kinilangasupen pekena-kena kegeluhen. Dibata ndilo kita guna jadi temanNa mpekena-kena ras njagai doni enda. Enggo sialoken tanggung jawab e, tapi la kita ngasup njagaisa tetap mehuli. Doni ceda, la siarap kita pe kelsehen, pusuh temanta pe luka. Bagenda me genduari kecibalta lanai mejuah-juah. Kerina enda erkiteken lagu langkah manusia si megati ngukuri dirina saja. Itatap Dibata, ieteh ras itandaina kita tinepaNa. Keleng kal ateNa tinepaNa, la ipediatNa bene. E maka nina man kalak si ngakuken salah lepakna, nina i bas Jesaya 44 ayat 22, "Desken rembang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Meriah ukurta enggo ialemi Dibata salah dosanta, sipuji Ia alu ngendeken ende-endenta. Bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, 1 Tesalonika 2 ayat 7 seh 12. 1 Tesalonika 2 ayat 7 seh 12. Enda iogeken kerina kam anggota Saitun. Kerina kam anggota Saitun, ogekenndu. Enggo banci benakenndu. O senina-senina, tentu ingetndu denga kelatihen kami erdahin. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola kami jadi tanggungenndu, kidekah kami meritaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari man bandu. Kam me saksi kami, bage pe Dibata. La gulangkah kami man bandu, kam si tek man Yesus Kristus mehuli nge, bujur dingen la salah. Ietehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. Iajuk kami kam dingen ipetetap kami ukurndu, bage pe ipindo kami gelah kam nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. E me Dibata si ndilo kam, gelah ikut ngenanami kemalemen ate i bas kinirajanNa ras kemulianNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Enggo ka kami pulung i bas rumah pertotondu si badia enda, i bas berngi si peteluken pekan penatalayanen. Malem ate kami, ersikap kami guna ngaloken katandu si badia, si jadi pergegeh man kiniteken kami. Kesah Si Badia erdahin i bas kami kerina subuk perpulungenndu bage pe kemahenNdu enda. Gelah iangka kami katandu, jenari ngasup kami ndalankenca bagi si ngena ate Tuhan saja. Alemindu dosa kami, Tuhan, ngerana dage Kam, sabap kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Jesaya 58 ayat 6 seh ayat 12, Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas berngi peteluken enda. Enda kap puasa si ngena ateKu. Osarilah rante pengiket janah agui baban kinilabujuren, janah bebaskenlah kalak si idehkenndu. Raskenlah panganndu ras kalak si kelihen, janah berelah kalak musil si la lit rumahna kesilang i bas rumahndu. Berelah uis man kalak si la lit uisna, janah ola itulakndu kade-kadendu si mindo penampat. Adi bage perbahanenndu, ersinalsal me lias ateKu i babondu, bali ras matawari erpagi-pagi, janah luka-lukandu lampas malem. Aku tetap rembak ras kam lako engkelini kam, janah sinalsal kemulianKu tetap ngarak-ngarak kam. Adi ertoto kam, Kudengkehken pertotonndu, janah adi erlebuh kam, minter Kualoi. Olanai idedehndu kalak, olanai kam megombang, janah olanai belaskenndu kata si la tuhu kerna kalak. Adi iberendu nakan man kalak si kelehen, janah isampatindu kalak si lit i bas kesusahen, adi bage kegelapen si lit i sekelewetndu salih jadi terang seri ras ciger wari. Aku tetap negu-negu kam, dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Kai si nai enggo runtuh, ipajekken bangsandu ka mulihi i babo palas si nuria. Terberita me kam pagi jadi si mpekena mulihi benteng-benteng e, dingen ngumban rumah si enggo runtuh e. Mejuah-juah man banta kerina. Mesehat kita kerina ri? Ya, jadi i tengah-tengah kita pekan penatalayanen berngi peteluken enda, kerina kita meteh, kita pe bas kondisi ceda ate. Enggo berjuang kita kerina i bas pertoton gelah bereken Dibata kesehaten seh nge nderbi nai, tapi peraten Dibata jadi. Kenca dung kita kebaktin nderbi nai, ertelpon kekelengenta rumah sakit nari, enggo mekelek nande nina, minter kami ku jah ras pertua diaken perpulungen sektor 3, janah idapeti kami E denga kal idilo Dibata, tapi iban kami pertoton ras-ras, janah bagem kepe adi Dibata enggo erlebuh. E maka, kari kenca dung kebaktin enda ras kita ku rumah kerina, mereken pergegeh man keluarga si tading. Adi rikutken informasi turang i bas orang tuanta enda nari erbi nai nina bibi enda tubuh tahun 32. Adi bage me enggo sekitar 90 ari. Sada nari turang bibi enda nggeluh, ia lahir tahun 36. Puji Tuhan, bereken Dibata umur si gedang, morah ateta, tapi enggo ka seh waktuna nina Dibata. Janah pagi ras ka kita naruhkenca ku Jambur Pemere guna ndungi adat, jenari terus kita ku Singgamanik guna ngkuburken badanna. Jenari sitimai ka kerehen Dibata pedua kaliken mpekeke kita kerina si tek man Kristus. Perpulungen kekelengen Kristus, bujur man bandu perpulungen si enggo ngkirimken refleksindu kerna dua bahan diskusi nderbi nai. Janah tek kami si deban si la pe kirimndu i rumah pasti piga-piga kam icubakenndu untuk memahami. Jadi bahan diskusi enda situhuna erkiteken jenda kita bas mimbar nari la mungkin alu mbages kal ibahas, e maka bahan diskusi enda situhuna petasaksa banci i rumah kita pebagesisa ras perbapan tengah jabu, ras peranden, ras keluarga. Jadi, rikutken dua materi ntah pe bahan diskusi si nderbi nai enggo isehken man banta, maka kerina tinepa Dibata, itepa Dibata enda, khususna kita manusia, itepa Dibata kita sentudu ras tempas Dibata, ertina i je ate Dibata mendelegasikan tugas banta bagi renungenta nderbi nai. Kita berbeda. Kita itepa Dibata melalui material, abu tanah dan tulan rangrang. Adi si deban e belaskenna saja jadi. E maka kenca si ate Dibata idelegasikenna tugas tah pe berekenna hak ras tanggung jawab penuh man bandu ras man bangku, guna ngerawatsa, memeliharasa, ngusahaisa, njagaisa, bage pe melipat gandakenca. Jadi enda si kataken Dibata, demi doni enda taluken isina. Jadi melipat gandakenca enda tugasta alu kreatif ras realistis. Kreatif kita, tapi realistis ka. Gelah ula kari kreatif kita, tapi tidak realistis. Melala si bahan kreativitas, tapi sieteh labo e erguna. Jadi harus realistis tanpa merusak bumi dan komunitasnya. Enda gunana Dibata nepa kita. Ras pe Dibata ersura-sura guna mereken tole kesempaten man banta guna erbahan si mehulina i tengah-tengah perpulungenta, tandana kita tinepa Dibata. Kai si banci silakoken? Enda ndai situhuna bas liturgi enggo lit, e me kap njagaisa ras engkelengisa. La pedah tinepa si deban ma bage, bas ruangen enda pe, misalna enda contoh nge enda, sentabi kal. Ntah enda marenda itukur, ntah lit sumbangen bunga enda, adi lit sekalaklah kita la engkelengisa, ipesontar enda, icedaken, ipediat je bas depan gereja enda, tentu kitik ukurta. Ma bage? Atau pernah ndai lit keramik rumahndu, je reh tamu, ipecahkenna keramikndu, tentu kam merasa sayang untuk si. Jadi kita njagaisa ras engkelengisa. ikelola alu mehuli janah erguna man kerina tinepa si deban. Endam tandana kita seri ras tempas Dibata. Sentabi adi asuh-asuhen la seri ras tempas Dibata. E maka mamon ncedai nangko ikan, kucing misalna. Tikus cedaina, so ia la seri ras tempas Dibata. Kita seri ras tempas Dibata guna engkelengi ras pe njagaisa. Ya. Si barjenda lebe ma enggo banci sidalanken ari? Kai si kelengna atendu bas dagingndu genduari? Cuba nenndu, lit cincinndu, ntah kalungndu. La mungkin tamandu berlian i bas ingan bumbu dapur. La mungkin. Pasti ibahanndu inganna yang paling baik. Kam pasti mengasihi dia. Tinepa si Dibata enda lebihen asa berlian. Bereken Dibata tanggung jawab man banta. Contoh kitik saja. Adi lit saluran parik, harus lit kesadaran bas kita, adi kutamaken kari i je tinali, nali-nali, tah kai ras seterusna. Kam sisada ya, ntah pe aku sisada, kutama saja je nali, banci erbahanca kerina rumah sekitar enda enggo mampet. Banjir. Kuakap si inget marenda i DKI, bas gorong-gorong ah ndai. Piga ton ah ndai sampah teroh. Erbahanca satu kota Jakarta banjir. E maka genduari sipake pendekatan sebalikna. Pendekatan pemulihan, pendekatan perbaikan. Pendekatan perbaikan tinepa Dibata. Adi nderbih nai kita ercakap soal kita itepa Dibata guna pekena-kena doni enda, guna pekena-kena tinepa Dibata, pasu-pasu Dibata kita, e maka berngi enda gelah tinepa Dibata tuhu-tuhu erberita si meriah, bagin si peduaken berngi enda e me kap kita mereken perobahen ku sekelewetta, janah kita tetap megegeh ras mejuah-juah. Enda tema bas berngi enda. Kita tetap megegeh ras mejuah-juah. Piga-piga tahun si lewat bas sada komunitas mahasiswa, atena encidahken solidaritasna guna fakir miskin, e maka sepakat ia i bas retreatna. Untuk fakir miskin kita tolong, oleh sebab itu makan kita satu kali makan kita sumbangkan untuk orang fakir miskin, nina. E maka selama jam makan siang, kerina masuk ku ruang makan, sanga jam makan siang, tapi la lit kai pe, piring kosong ngenca. Ertoto ia, janah berpuasa ia. Sebab biaya makan siang enda cukup mbue situhuna, adi nterem iakapndu, kari ipake untuk nampati kalak si musil. Jadi banci kataken hanya makan pagi dan malam. Puji Tuhan, nterem si lulus. Tapi nterem ka la lulus, la lulusna bagenda. Sekitar jam 3, enggo melehe kal kapna. Enggo melehe kal kapna, la ilo tertahan e nina. E maka lit bakso e panganina, lahap kal ia. I bas ia man bakso, menurut kam puasana batal ntah lang? Batal? I atena ndai merasakan fakir miskin yang lapar, ikut merasakan bagaimana menderitanya orang yang kelaparan. 2 jam denga ia kelehen, mis tukurna. Padahal ndai enggo ertoto, tapi labo kerina, piga-piga, sada rombongan e. Jadi nukur bakso ia, "Oh, lapar kali kami tadi puasa untuk menolong fakir miskin," nina. Enda ikritik Jesaya i bas ogenta si peduaken ndai senina ras turang. Adi bacandu ayat sebelumna, merawa Jesaya man perpulungen. Asum kam erpuasa, susahindu bahanndu bungkuk, bahanndu takalndu bali ras bulung bero, nina. Jenari kembangkenndu uis guni ras abu inganndu mendem. E kin ikatakenndu puasa. Akapndu kin ngena ateku perbahanen si bage? Jadi puasa ia seolah-olah ia sangat-sangat menderita alu sada tujun adi puasa kari ia reh deherna ras Tuhan. I bas kalak Kristen, bas Perjanjian Lama pe nai lit puasa, labo la lit. Tuhan Yesus pe puasa 40 hari, sanga ia icubai Iblis. Tapi kenca kerehen Yesus janah pe i bas padan si ndekah Jesaya enda, ikritik. Pas bagi komunitas mahasiswa ndai, sebagian besar lolos, tapi sada grup ia gagal memaknai puasa enda ndai. Tukurna kang, man kang ia bage. Memang sen manna ndai enggo banci bereken man kalak si deban. Perpulungen kekelengen Kristus, i bas berngi si peteluken enda ate Dibata selaku tinepa Dibata, kita membangun sada sikap untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Sebab puasa enda untuk mendekatkan diri kepada Tuhan, semakin dekat. Jadi mon-mon, kubegi kang, lit perbebenna sangat berat, sakit, ras seterusna, reh ninta, "Puasa kam, Nak, berdoa kam, puasa kam." Nggak apa-apa. Yang penting ula curnai Dibata bage saja. Dan Yesus, tapi Dibata, arah kata Dibata, memberikan makna baru. Direkonstruksi erti puasa enda, maka puasa enda labo sekedar la man, la minem, menahan lapar, menahan haus. Tetapi puasa i jenda ijelasken e me kap membangun solidaritas, mpenahangi baban teman. Mari siperdiateken ogenta ndai. Ayat 6 nina, "Enda kap puasa si ngena ateku," nina Dibata. Banci puasa si ndai, tapi si ngena ateku, osarilah rante pengiket janah agui baban kinilabujuren. Jangan bersikap tidak adil. Ula kam la bujur, nina Dibata man kalak Israel. Bebasken kalak si idehkenndu. Adi lit kalak si idehkenndu, bebasken. Sistem paksa si luar biasa. Lit pasar budak pe. Asal enggo ku pasar budak je diberu-diberu si nguda itutup kerina ayona. Ise atena nukur budak, pilihna sada persada bage. Ipilih enda enggo cocok, adi enggo tukur, maka si nukur enda berkuasa penuh atas budak enda. Budak enda labo diberu ngenca dilaki pe lit. Uga penderitaan kalak Israel tupung jadi budak i taneh Mesir. E pe termasuk salah sada. Bebasken nina Tuhan. Rasken panganndu ras kalak si kelehen. Janah berelah kalak musil si la lit rumahna kesilang bas rumahndu. Berelah uis man kalak si la lit uisna, janah ola tulakndu kade-kadendu si mindo penampat. Dibata ngerana man bangsa Tuhan paksa si e bahwa mendekatkan diri kepada Tuhan tidak cukup dengan ritual-ritual, tetapi harus membangun kembali relasi manusia, relasi sosial. Sebab kai? Sebab kalak si idehkenndu e, kalak si musil e, aku ka nge nepasa nina Dibata. Jadi kalak si musil e pe tinepa Dibata, kalak si bayak e pe tinepa Dibata. Jangan berlaku tidak adil. Kulompati ayat 8, 9, masuk ayat 9b. Olanai dedehndu kalak, olanai kam megombang, janah olanai belaskenndu kata la tuhu kerna kalak. Enda pe dari segi perbahanen. Sebab kai? Sebab Dibata merawa kal terjadi kemunafikan-kemunafikan i bas kalak Israel paksa si e. Seolah-olah adi enggo ia ku rumah pertoton, kuakap ingetndu turi-turin kerna orang Samaria yang baik hati ari, irampok ia, jenari lit imam-imam maba Alkitab, erdalan idahna je kalak ampar, suin, arem ia mentas bentasina saja. Padahal ia tiap wari bas rumah pertoton baca Alkitab. Sitotoken kami pandita, pertua diaken, ula kari bage. Bentasina saja. Sebab si irampok enda kai? ia luka badanna. Luka badanna. Pantang kal paksa si sidegesen ras kalak si pendarahen. Harus tutung ka korban persembahen adi sidegesen. Enda me kritik Dibata, janah guna banci seimbang atau adil, la banci berat sebelah. Artina, kalak si kekurangen e itutupi kekurangenna i bas kalak si la kekurangen nari. Jadi, luar biasa memang, adi bacandu sejarah kalak Israel, luar biasa penderitaan kalak Israel si musil. Momona di sini bas film-film kalak Israel, luar biasa lah. Puji Tuhan lah, Tuhan Yesus enggo reh guna mpepalem kerina. Perpulungen kekelengen di Kristus. I bas ayat 8, ayat 9, ayat 10, ayat 11, ayat 12, enda ulihna man kalak si membangun relasi ras Tuhan alu benar, si pekena hubungen ras kalak si deban. Nina, "Adi bage perbahanenndu ersinalsal me lias ateku i babondu bali ras matawari erpagi-pagi, janah luka-lukandu lampas malem. Aku tetap rembak ras kam lako ngkelini kam, janah sinalsal kemulianku tetap ngarak-ngarak kam. Adi ertoto kam kudengkehken pertotonndu, janah adi erlebuh kam minter kualoi." Perpulungen kekelengen Kristus, kata enda memang man bangsa Israel, tapi berngi enda seh man banta. Ndai bas liturgi enggo ikataken, enggo melala kal ceda doni enda. Adi si wari si pertama, kedua kita kerna tinepa Dibata, genduari relasi antar manusia. Relasi antara kam ras aku, relasi antar perkade-kaden. Aku luar biasa kal kuakap Tuhan Yesus. 33 tahun kurang lebih umurna. Apai kapndu, bacandu Matius, Markus, Lukas, Johanes. Apai lit je terbacandu kesombongan Yesus? Ma la lit nari. Ia manusia 100%. Indira Gandhi pe salut ngenen tokoh Yesus. Saja la ia Kristen bage. Luar biasa. Pengikutna luar biasa. Saja uga ban nandangi pakuken kalak lebih memilih Barabas daripada Yesus untuk dibebaskan. Jadi enggo itutup matana. Perpulungen kekelengen Kristus gelah seimbang doni enda, gelah kita kreatif merawat lingkungan, gelah sikap tinepa Dibata, la banci lang sipedeher hubungenta ku Dibata alu kita ngerembakken dirinta ras kalak si deban. Kepekaan sosial, keadilan sosial nina. Jadi bagi segitiga nge enda, Dibata, aku, kam. Jadi segitiga sama kaki. Segitiga sama kaki. Semakin didekatkan dasar ke atas, kita akan semakin dekat. Adi ndeher ateta ku Dibata, la banci lang ndeher ka kita ku temanta si arah kawas kemuhen. Janah alu ndeher ku Dibata, Dibata ngatakenca ndeher kam ku manusia. Jadi tugasta berngi enda e me kap, mpebagesi ayat enda Jesaya enda. Ula bagi mahasiswa ndai. Puasa nina, tapi tidak mampu menahan diri dari lapar. Bagi tersinget aku piga-piga minggu si lewat. Adi ateta solider bagi Yesus reh ku doni enda, adi ateta solider ras kalak musil, harus sinanami uga kegeluhen kalak musil. Adi kumol ateta katawari pe, asa ndigan pe labo sigejapken kemusilen. Adi ateta ngejapken bagaimana perasaan yatim piatu, ayo kita ajak anak-anak kita mulai sekarang pada masa libur. Live in kita di Gelora Kasih. Bagaimana hidup tanpa ibu dan bapa. Sehingga nanti pulang mereka, mereka menghargai ibu bapanya. Dan muncul solidaritas. Sada minggu ia jah tamaken. Berrelasi ras anak-anakta i Gelora Kasih. Misalna, ada contoh. Adi bage perbahanenndu ersinalsal me lias ateku i babondu, nina Dibata. Janah arah enda ngatakenca bahwa Si nalsal Tuhan sangat tergantung ku bas perbahanenta. Jadi menurut ayat enda, adi bage perbahanenndu nina, adi la dehkenndu kalak, la tokohindu, lit kade-kadendu sampatindu nina Dibata, ersinalsal me lias ateku i babondu bali ras matawari pagi-pagi. Kita si pulung enda, termasuk aku, kira-kira sinalsal Dibata i babota bali nge enda ras matawari pagi-pagi ntah matawari sundut? Matawari terbenam. Kam ras aku ras nge enda kita jawabsa. Aku pe kubaca enda bergumul nge aku persiapken khotbah enda. Kai pe ningen adi khotbah dekam, si khotbah e nge leben harus ncidahkenca. Kuhitung-hitung, kai ka kin si enggo kuban enda ateku ka. Nina Dibata, adi bage bandu ersinalsal lias ateku babondu bali ras matawari erpagi-pagi. Janah luka-lukandu lampas malem. Luka enda labo luka daging ngenca, luka batin pe. E maka adi luka batin kita, sedih kal siakap ban kalak, sampati kalak musil, nina Tuhan, lukandu pe lampas malem, nina. Tah tersinggung kita ban kalak, me sampati kalak. Darami, adi la datndu melala nge je kalak si ngangkat sampah. Ngerana aku ras salah sada runggun kota Medan enda, sanga Natal ndai. Melala kal banna aksi diakonia. Melala kal banna, turiken alu megah, je kusungkun, lit je dua tukang parkirna. Tukang parkirndu ma labo kam lupa, niku. Ih, adeh, nina, lupa ia. Tukang parkirna dua ras, si tukang parkir enda me si, apa, menyeberangkan jemaat. Seberangkenna selamat dari tabrakan, sada tahun sanga Natal, banci terlupaken. E kap adi enggo biasa kita rutinitas. Ya, uga siakap. Lias ate Dibata i babonta, nina Tuhan, adi bage bandu bali ras matawari pagi-pagi, bersinar cerah. Dan gambaran tentang sukacita Tuhan. Kira-kira bagi matawari pagi-pagi, ntah bagi matawari nandangi terbenam? La pedah jawabndu ya, pagi praktekken. Pagi praktekken, kamlah bacandu enda katakenndu, Tuhan, nca enggo sampatindu kalak, kalak ningku e labo harus kalak si deban. Data, data. Adi ndarami teman meriah, teman tawa, seh kal gampangna. La mesera. Tapi ndarami teman sama-sama menangis, sama-sama berduka, itu sulit. Dan Tuhan mengutus kam dan aku untuk itu. Supaya ciptaan Tuhan ini seimbang, stabil. La siganjang teruken. La lit kompromi, uga ban enggo sikutken Tuhan Yesus. Bage kepe jadi kalak Kristen. Dibata la pernah njanjiken adi jadi kalak Kristen kam mulus kerina lang, tapi nina, "Kutemani kam. Kupasu-pasu," janah luar biasa janjina, "Aku rembak ras kam. Sinalsal kemulianKu ngarak-ngarak kam, adi ertoto kam Kudengkehken pertotonndu." E maka teruslah berbuat baik, ula ragu-ragu, Tuhan nampati kita. Amin. Ertoto kita. Bujur man bandu Tuhan, katandu enggo begi kami. Ate kami Bapa sinalsalndu terang i babo kami, bas geluh kami bagi matawari erpagi-pagi, bagi janjindu dube man kalak Israel. Ate kami janjindu e pe jadi sikerajangen kami anak-anakndu bas runggun jalan bahagia enda. E maka Tuhan, sampatindu dage kami gelah ngasup kami membangun solidaritas, mperdiateken kalak si membutuhkan. Janah Kam nge si pengasup kami guna nampati ia, labo bekas beluh kami. Endesken kami man bandu toto enda, reh kami bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahenta, Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata. I bas Pilipi 4 ayat 19. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus mereken kerina keperlunndu. Iherta ngendesken persembahenta, rende kita muji Dibata. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Genduari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat secara responsoria, gelah siperdiateken liturginta. Aloindu kari alu ngendeken ende-enden si enggo sikapken. Ertoto kita. Dibata ulu si nasa lit, ikataken kami bujur i bas kerina pemerendu man kami. Sehat, mejuah-juah kami ndalani kegeluhen si iberekenndu. Amin jumpa kami erbage perbeben pinakit, tapi tetap kuh penampatndu man kami kerina. Ibaba kami persembahen pengataken bujur, alokenndu bagi bau si merim si ngena atendu. Tole tetap ertambah-tambah pasu-pasundu man kami. Malem dingen meriah ate kami ngenanami pemere Tuhan. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. O Tuhan, la iarap kami maka perbahanen-perbahanen kami erbahan ceda ras sakit doni enda ras isina pe. Ajarindu kami gelah kami pe ngasup jadi aronndu maba tambar, mpepalem pusuh kami, isi jabu kami, teman kami ras sekelewet kami, gelah kejuah-juahen tetap jadi sikerajangen kami. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Dibata si mada kerinana, pasu-pasu pemerentahen kami, GBKP enda gelah tetap jadi pasu-pasu, seh maka reh ulina ras reh ngasupna kami pekena-kena tinepaNdu. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Itotoken kami keluarga si ceda ate bas paksa enda, erdandanken orang tua kami, nande kekelengen, nande Siswati beru Sinuraya, enggo idilo Kam mulih ku rumahNdu. Apulindu dingen pasu-pasu kerina keluarga si erceda ate. Pengapul si rehna bas Surga nari tetap jadi sikerajangenna. Itotoken kami kekelengen kami si bas paksa pemulihen ras perawaten, Nande Rasmita beru Karo, Bapa Mira Surbakti, Bapa Iren Barus, Nande Geri beru Sembiring, Karo Gerald, Bapa Meri Sebayang, Pertua Emeritus Bapa Roni Arahta Sembiring, Nande Marheni beru Bangun, Bapa Sela Bangun, Robinson Bangun, bage pe mungkin lit denga si deban si langa dat kami berita. Pepalemndu ia kerina Tuhan, malem atena erkiniteken man bandu. Itotoken kami jabu-jabu sektor telu, si enggo irakutndu i bas keleng ate kersadan i bas ia, seh maka berngi enda alu meriah ukur, ialo-alona perpulungen isikapkenna inemen ras pangan tanda persadan kami. Pasu-pasundu e kerina Bapa si enggo isikapken, pasu-pasundu kerina perpulungenndu ras rayanndu bas sektor telu. Bage pe totoken kami kerina si muat bagin i bas kebaktin berngi peteluken enda, imam, kolektan, song leader, organis, multimedia, infokus, ras kerina tim apai pe la erndobah. Tek kami Tuhan, arah si ermulia Kam. Pegegehindu kami adi kenca dung kebaktin enda iapuli kami keluarga si erceda ate. Babo si enda Tuhan, alemindu kerina salah dosa si nibahan kami, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Dengkehken pertoton kami, sabap reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. Terpujilah gelarNdu. Tekad jadi tambar man doni enda. Enggo siidah kecibal kegeluhenta i bas kerina dampar. Perpulungen idilo gelah muat bagin mpekena-kena si ceda, nambari si sakit, dingen njagai tinepa gelah tetap mehuli. Siulihi sekali nari, belaskenndu gelarndu, nande si anu, bapa si anu, tah gelarndu pribadi. Katakenndu man Dibata. Ibenakenndu sada, dua, telu. Meriah dingen malem ateta, i bas ndahiken dahin si mehuli, e maka sipuji Dibata alu ngendeken ende-endenta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, mulihlah kam alu dame ras mejuah-juah. Gelemlah padan Dibata i bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu. Kupepaler me man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Jur mejuah-juah man banta kerina. Ya, ertoto kita sekelari, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si erbahan Surga, seh kami bujur bandu Tuhan, i ja pekan penatalayanen bas berngi si peteluken enda enggo erdalan mehuli. Kam dage si masu-masu katandu, si kusehken penditandu man kami kerina, Bapa. Gelah banci katandu e ilakuken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa si erbahan Surga, bage pe khusus ku ertoto kerna pendeta kami si nehken katandu. Kam tetap masu-masu kesehatenna, Tuhan. Bereken tetap gegeh man bana, bereken tetap kesangapen bana pe, gelah ngasup Yesus terpaksa pe meritaken Berita Si Meriah enda. Bapa, i bas mentasi berngi enda pe Kam nemesa kami kerina. Enti senari sera mulih kami bas ingan enda nari, terkudu kami ku rumah kami i bas mejuah-juah. O senina kami Bapa, mindo kami, gelah tunggung kami dak pasu-pasu si iberekenNdu man kami. Dage pertoton kami, sebab reh kami arah Yesus Tuhan kami. Amin. Ya, informasi man banta. Si pertama, ula lupa buku liturginta si baba ku lebe. Si peduaken, jabap kerna penungkunen, bahan diskusinta. Mulih kita, ibereken kami kesempatan man Mamre lebe. Silakan.